wawazifumu nyamara amene ali pa skiriniyu akuti muthandize maganizo. Nyamarayu adapita ku Joni mu chaka cha 2021 wakhala ali ku Joni kwa nthawi yayitali, ndipo mkazi wake adamusiya ku Malawi. Amantumizira ndalama mkazi wake ndipo amalongosola china chilichonse pa khomo pake mpakana adamanga nyumba. Ndi mu chaka cha 2026 mmene kwavuta ku Durbaniko, yeyu adapanganso chiganizo chobwerera ku Malawi. Monga mukudziwa mabasi aulere ali mbwerekete, ndi yeyu adapitanso ku Malawi. Atafika ku Malawi china chilichonse chinali bwino, amakhala bwinobwino, komano adamba kumva mphekesera zakuti mkazi wakoyo ndi palowe ina, mkazi wakoyo amasintha azimuna. Ndi yeyu zinthu zimenezi zimangomudya mu mtima. Kodi anthuwa akutanthauza chani? Koma mkazi wakeyo amaonesa chikondi, koma mkazi wake amaonesa kuti samathamangathamanga. Kenakono adamba kufufuza kodi zimene akamba anthu zinzoona. Anapeza kuti ndizoona. Atapeza kuti ndizoona, anafikira amayi yake adauza kuti amayi, ine ndikuva izi ndendapanga chiganizo chofuna kumusiya mkaziyo. Akuti zimene anayankha amayi yake, adayankha kuti iweyo sungandiuze kuti udapita ku Joni mu chaka cha 2021 ndipo watha zaka zonsezi osagonana ndi mkazi. Mboza zedi, ngati unathadi osagonana ndi mkazi ndikuti uli ndi vuto. Kumbukira, ife ndi anthu timakhala ndi zilakolako, sife mtengo ayi. Ndiye palibe munthu amene angathe zaka zambiri osagonana ndi mkazi olo mamuna, nzosatheka zimenezo. Ndi iweyo banjali ingolipitiriza. Ndi zimene anamuza mayi yake, akuti ine sindikuonapo vuto, banjali pitirizani. Tsono yeyu zimamudyabe mu mtima, anthu aziniseka izi ndi izi. Zotsatira zake anabwera ku gulu. Yeyu afuna kuti timuthandize maganizo. Ngati mungathe kukhala nayebe tiuzeni akuluakulu, ngati mungathe kumusiya mkazi yopeza wina tiuzeni akuluakulu. Koma mkaziyo amapanga yeyu kulibeko. Mu nthawi imene wabwera sakupanga zimenezo ndi akuluakulu. Tiuzeni ndinu mkazi wanu atapanga zimenezi inu kulibeko mungatani?